selamat pagi. Pagi-pagi mau kemana coba? Ayo tebak, siapa yang tahu. Nah, ini kan pagi-pagi sekali. Ini berhubung musim hujan, jadi banyak sayuran kayak bayam seperti ini kan lumayan. Jadi kan nggak beli, tinggal petik-petik aja. Terus lanjut cari lagi. Nah, udah dapat kan? Tara, ini dia bayamnya. Hai, selamat pagi. Pagi-pagi mau kemana coba? Ayo tebak, siapa yang tahu. Nah, ini kan pagi-pagi sekali. Ini berhubung musim hujan, jadi banyak sayuran kayak bayam seperti ini kan lumayan. Jadi kan nggak beli, tinggal petik-petik aja. Terus lanjut cari lagi. Nah, udah dapat kan? Tara, ini dia bayamnya.